taua i litapaa. Se ua taoti o matou ulu selefo i maama. Fesiligia ua amioga nai loa ai ua ou malamalama. O lenei au mai pese ua fusia i le fealofani. Ae afio ifo le agaga o ia lea o le taitai. Kauni atu i le Malo o lo o i le lagi. A o i ai se lagona finau tulai ma savali. Tatou savavali faatasi ana i le siti. O le laumua ua teuteuina mai e le Alii. Ua ni avega mamafa ia e lafo ai. Sauni atu i le aiga moni o loo i le lagi. Faapotopoto faatasi ma pepese i tumutumu maoga. Ae afio ifo le agaga mamua i agasala uma. Talai atu i le lalolagi le lelei o Iesu. Afio mai se faapotopotoga o le a mautu. Faapotopoto faatasi ma pepese i tumutumu maoga. Ae afio ifo le agaga e mua i agasala uma. Talai atu i le lalolagi le lelei o Iesu. Afio mai se au fai pese o le a mautu. Tatou savavali faatasi ana i le siti. O le laumua ua teuteuina mai e le Alii. O a ni avega mamafa ia o lafo ai. Sauni atu i le aiga moni o loo i le lagi. Tatou savavali faatasi ana i le siti. O le laumua ua teuteuina mai e le Alii. O a ni avega mamafa ia o lafo ai. Sauni atu i le aiga moni o loo i le lagi. Viia le Atua i lenei taeao, taeao matagofie, taeao totoa, ia ua saunia ma tapenaina e lo tatou Atua. Ia ua fai ai foi ona tatou feiloai ma fesilafai i luga o galugalu o peau a le ea i lenei taeao fou, taeao fou e faaopoopo i lou soifua mo le tatou ola, ia i tatou aso faitauina a o tatou i ai i lenei olaga le tumau. Ae lau taitaiina i tatou se tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalame. O le viiga ma le faamanu ia tumau lava lea ia te oe Tama, aua e tatau lava ma ono mea le matou faafetai. Ua ana le seinoa la ua fio se manu matou te le maua mai lenei taeao fou. Faaopoopo i o matou aso faitauina Tama. O le agaga o le viiga, o le agaga o le faafetai, o le agaga o le faamanu, e faafoi pea ma tumau ia te oe Ieova o au lo matou Atua. Iesu Keriso lo matou Alii, lo matou Faaola, lo matou lea faamalologa, ia aemaise oe Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. Sauni lau auauna le Alii e po o le mea faigaluega. Faapena le Atua ona taitaia le matou polokalame o i le matou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Valaau lau faauuga, ia aemaise lau faauuga le faalogologo a lau fanau. Ia lava lau upu le Atua o se toe faafagu, o se toe faamanatu. E o matou tagata vaavaai atu ia te oe, matou tagata faaaogaina ia te oe, o matou tagata faatalitali foi ia te oe Tama. Ia maualuga sou viiga, ia e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao manino ma le taeao totoa mai ia te ia, o lou Atua ma le tatou Atua. Ia ua mafai ai foi ona tatou fesilafai i lenei taeao manino, ia ona o lona alofa ma lona agalelei. I le suafa la o Iesu Keriso, le ao o le Ekalesia, ia ou te faatalofa ma aualofa atu ai, mai mauga tetele seia oo i mauga iti Samoa, ia aemaise foi le itu o le paia maualuga o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i le tapuaiga mau, si a matou foi mafutaga le Samoan Assemblies of God, Pitone, ia susu ai le susuga i le faafeagaiga ia Maiava ma le faletua ia Nofou. Aemaise nai ou matua malolo manumalo, susuga i le faafeagaiga ia Afele Fonti, ia ma si o matou tina ia Felila Fonti Afele. Faafetai tele lava i le lua tapuaiga, faafetai i le lua tatalo. Ia lea ua oo mai le aso mulimuli, ia o le Aso Faraile o lenei tausaga, ia e tusa ai ma polokalame fai ia a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga, ia maualuga ai pea le viiga o le Alii. Faafetai tele lava i le lua tatalo ma le lua tapuaiga. E faatalofa atu foi le aiga o Keriso, fea lava se vaipanoa o lenei lalolagi o e maua mai ai le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, ou te faatalofa atu ia te oe. Malo le soifua, malo le lagi mama. Lea foi ua ifo mai le tatou faigamalaga, ia e tusa ai ma le amataga mai lenei tausaga e viia ai le Alii. Faatalofa atu foi le susuga i le CEO ma le faletua ia Sara ma le nofo a alo, ia aemaise le aufaigaluega i Aukilani, susuga foi i faafeagaiga, ia o faletua, o uso foi ma tuafafine, ia e pei ona galulue mai ai le headquarters, ia po o le ofisa tutotonu o le tatou TV. Faatalofa atu foi i tatou sponsors, ia e pei ona lagolagosua, ia e tusa ai ma le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i ana polokalame faataatitia. Ia, malo le soifua, malo le lagi mama, faafetai le tou pito laau, ia faamanuia atu le Atua. Faatalofa atu foi ua oo mai masani aiga foi. Ia, viia le Atua o tatou feiloai fiafia i lenei taeao, taeao alofa, taeao mai ia te ia. Amen. Faapena ona maualuga ai pea le viiga o le tatou Atua. I totonu o le toe sauniga lenei o le polokalame a le malu taeao faaleagaga, ia viia le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Tu foi ma toe tepa i tua i le amataga mai foi sa i ai uso, ia o tuafafine o susuga i faafeagaiga, sa tatou nutimea faatasi i lenei auaunaga le malu taeao faaleagaga. Ia viia le Alii. Tatou oo mai le toe aso, nai muamua e pei ona tasegi ai le atunuu, ia foi pea ia te ia lona viiga e faavavau. Amen. O le tatou tusi faitau la i lenei taeao, ia o le tusi a le Feagaiga Fou, tusi a le Fai Evangelia o Mataio i lona mataupu e lua, ia o nai faitau e muamua ma le lua, ia o le a ou faitauina, ia e faapena ona fai ma tatou tusi faitau i lenei taeao. Amen. O fanau Iesu i Peteleema i Iutaia i ona po Herota le tupu, a uta ua oo mai ai le au makoi mai sae i Ierusalema, ua faapea mai, po o fea o i ai le ua fanau mai o le tupu o tagata i Iutaia, auā ua matou vaaia lona fetū i sae, ua matou o mai ai e ifo atu ia te ia. Amen. Ia, o le tatou faasoa lena i lenei taeao o le tusi faitau. Ia, ou te talitonu foi lea ua tatou oo mai i le vaitau, ia e faamanatuina ai le aso soifua, ia po o le aso fanau, ia e pei foi ona atofaina i le au kerisiano, aua e talitonu lava le loto e le o taua mai i le Tusi Paia le aso tonu o lona soifua. E faafetai foi i le Atua o le lē tauina mai o le aso. Te manu ua vevesi foi le lalolagi, o ai le atunuu e ana le aso. Ia aemaise foi le vevesi ekalesia ma tapuaiga, ia o le aso lava lea o le aso e o le matou aso. Ia ae faafetai lava o le e aumai faalilolilo le aso. Ia o le a lava le aso ua tapenaina foi ma au faatasi i ai le au kerisiano mai le amataga, ia o se mea lelei na tupu, ia lea ua faamanatuina ai lenei aso. Ia, a o oe lava ma au o le taua lava o le ana le aso. E le o le aso, a o le ona le aso, o le mea e sili lea ona taua. Amen. O le tatou faasoa lenei taeao, ia, po o le tatou malu taeao faaleagaga lenei taeao, ia o lo o faatuina ai se fesili, o fea o fanau mai ai le tupu? Pei ona tatou faitau atu i le tatou tusi faitau, ia, o le faigamalaga na mamao lava le mea na faimalaga mai ai. Amen. Ona o le sa latou vaaia le fetu, na ala ai ona fuafua ma faimalaga mai. Ona o tagata sa latou faitauina ma molimauina ma faitauina afioga a le Atua, ia ma le au perofeta foi. Ia pei o le faitau lava ma nofonofo ma faatalitali, po o afea le taimi, po o afea le aso e vaaia ai le fetu. Lea la e fai mai o le fetu o Iakopo, la e aumai ai oe i le tusi a le tusi a Numera. Ae viia le Atua, tusi a Numera e 24 17. Lea foi la la tatou sauni atu lenei ia faaiuina o lenei tausaga. Ia tatou tutū foi ma tatou manatunatu pei le i leva na mavae atu le isi Kerisimasi. A lea foi ua tatou la tatou taunuu mai i le aso e faamanatu ai le Kerisimasi o lenei tausaga. Ia ona o le tele vavave o aso e le tio a fai mai ia le tusi a Tanielu tele vavave o taimi, tele vavave o aso, ia ae tele vave foi ma le amio o le aga. Ia ae viia le Atua. Faafetai foi i le Atua. Talitonu o la ua magaia lau malu taeao faaletino. Amen. Po e alaala i totonu o lou fale, po o lou maota, po o lou laoa. Ia atonu foi o nisi la i le faleaiga, ia ua o aso fiafia, lea ua amata aso fiafia. Ia o le minoi ifo lava ma o i faleaiga e faamanatu ai nei aso fiafia ua tatou ulufale mai i ai. Amen. Pei o le manatu lea ua manatu ai ona o le toe aso nei muamua lenei aso e faaiu ai galuega a le malu taeao faaleagaga. ia i le polokalame po o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel. Ia o manatu ai, ia le a mai ia se fuasi faitau mai le Afioga a le Atua si o tatou matamata atu i ai, ia ma faamanatuina ai foi le aso soifua o le tatou Faaola. Amen. I ua mai ai le tatou tusi faitau le tusi a le tama lea o Mataio. O le faafesili la a le au makoi. Ae aua le faafesili o le au makoi, faafesili i le isi tupu. Te mea leaga tele o la e nofo le tupu i lona territory, po o lona laueleele, po o lona foi kingdom, po o le dominion, e pule ai le tupu. A lea ua atu fesiligia po o fea o fanau ai le isi tupu. A o vevesiga ma tulaga faapena, o lea ta te nofo taita, o taita e vaaia lenei vaimea tatou te i ai. O lea ua aumai ai le faatuatuaga o Roma, ua aumai ai le ioega a Roma, ia Herota le sili, ia alu oe vaai ia le laueleele o Iuteia. A lea la e o atu tagata mai sa e fesili, soli, o fea o fanau mai ai le tupu o tagata Iuteia? O lea la, a le atu atu vale ai la le tupu, ia ua foi e iloa e le isi tupu e le tatau ona faatoilaloina e le isi tupu ma lona malo, le isi tupu ma lona faigamalo. E tatau lava ona tutu malolosi tupu. O iloa foi po o tou fesili, o le mea na tofia Roma se isi tupu i nei i Iuteia, a lea ou te nofonofo atu, ou te le i tau mai ia te au, a mea o au le, e le o taua mai ia te au, a mea o faapea mai, Herota ua uma lou taimi o lea ua tapena le isi tupu. Ai nunumi le mafaufau. Amen. O le tatou tusitala i lenei taeao, sina tala laitiiti foi si o tatou vaavaai atu i ai i le uiga o le tusitala, po o ai foi lea tagata tusitala. O Mataio, o le uiga o le upu Mataio, o le mea alofa a le Atua, gift of God, le tiua la aumai le tatou ua fetaui lelei lava foi ma le tatou malu taeao faaleagaga. O lea ua tatou faitau ia i le tagata e suafa ia Mataio. A le uiga o lona igoa, o le mea alofa a le Atua. A lea foi la tatou sauni atu i le faaiuina o lenei tausaga, e faamanatu ai le mea alofa silisili a le Atua na aumai ia te oe ma au, aumai i le lalolagi. Lea la e tuufesili ai, po o fea o fanau ai. O le isi igoa o le tama lea o Mataio, o Levi. O le galuega e masani ai le tagata lelei na tofia ai Roma, o le aoina o taulaga. O le tasi lea o galuega e ese le feita i o tagata Iuteia. Leaga e i ai tagata e ao taulaga e lelei, a i ai foi isi ao taulaga, ia e sue ai latou mea. Pei la o le tama o Sakaio, e puupuu ae e sifi o leaga, toe sifi o faaletonu. Ae pei la o Mataio, e pei foliga mai e lelei la Mataio. O le isi la igoa o Mataio o Levi, o le uiga o le upu Levi, o le joint po o le sosoo. E le tioa la tuu e le au i latou foi na faasoasoaina ma faatulagaina ma lalagaina tusi o le Tusi Paia i lona faatulagaina. Aua e le o Mataio le tusi o le feagaiga fou na uluai tusi, tusia. Pei o Kalatia pe a. E le o Mataio la ma na uluai tusia lana tusi. A lea ua mai e i latou na fofolaina ma lalagaina le faatulagaina o lea tusi ma lea tusi, tusi o le feagaiga fou ma tusi o le feagaiga tuai. Ae le tioa la aumai e le aupoto ma faamuamua mai le tusi a Mataio, ona o le uiga o Levi, o le isi igoa lea o Mataio, o le sosoo. Lona uiga e pei o le auala laupapa foi lea, lea la ua avea le tusi a Mataio e fai ma fesootaiga o le feagaiga fou ia ma le feagaiga tuai. E ui lava ina i ai le gap i le faatulagaina 400 tausaga o le pogisa, a lea la ua aumai le tusi lea e fesootai ai. Ia, mai mai le poto foi o le au, latou foi na faatulagaina le faasoasoaina ia ma le faavasegaina o lea tusi ma lea tusi. Pei foi ona tatou i ai i le tusi a Iuta ananafi. E le, o le tusi a Iuta e tatau loa ona uma le tusi a foi a Peteru, ia sosoo loa aua e soo tausaga. Ia faatoa oo lea i le tusi a muamua Ioane, lua le Ioane, tolu le Ioane, soo atu ai ma Faaaliga. Ae i ai foi le aoga ma le taua na ala ai ona momono i o le tusi i le va o le tusi a Ioane ma le tusi a Faaaliga. Eile, amen. O le tama o le tama lea, fai mai le Mareko e 2 fuaiupu 14, o le atalii o Alefaio. Ae matamata foi, e i ai le Iakopo le le ausoo, o lona tama foi o Alefaio, o lona uiga pe uso le aualii, ia pe kaseni, e uso a le tama, ia leaga o lea fai mai o Alefaio, o lona uiga e lilifa la faamatalaga, e uso Mataio ma Alefaio. O Kapanaumi e fananau mai ai le tama lea o Mataio. O Kapanaumi e i luga i Kalileia. Kapanaumi lea sa fai ma nofoaga tutotonu e senta i ai le faamisiona a Iesu a o i le lalolagi. 75% o le faamisiona a Iesu sa fai i luga i Kapanaumi, po o luga i Kalileia. Ana o le 25 sa fai i lalo i Ierusalema, le ogatotonu agai i lalo i Ierusalema. Lona uiga e taua tele le nuu lea o Kapanaumi, lea e sau ai le tama lea o Mataio. O le tusi nei a Mataio e ave i tagata Iutaia. O le uiga o le tusi, o le tusi o tupu. Leaga o Iesu Keriso lea la e molimoli mai, o ia o le tupu o tagata Iutaia. Lea e tatala mai ai le mataupu, ia lea e fesiligia e le au matai, e le au makoi, po o fea le mea o fanau ai. O le... E i ai la laau la e taua mai i le feagaiga tuai, ae faataunuuina uma la la nei i tusi a fai evangelia e fa. Lea la e taua mai o le Ieremia, le laau o le amiotonu, ia po o le laau a Tavita, laau a le amiotonu, e faatatau la, ae faafuafio pe faataunuuina i e Mataio. Leaga o Iesu Keriso o la tatou amiotonu, ia o ia foi o le tupu o tagata Iutaia. Amen. O le tama lea sa pei ona taua, o lana galuega muamua na tofia e Roma, o ia o le autaulaga. Ae ina ua maua Iesu Keriso, ua na iloa lelei Iesu Keriso, lea e ave ai o ia o se tasi o le au aposetolo, o ia foi la o le tusitala o le tusi. Amen. Ae matamata atu foi lea i le, ua ae matamata i o i Esekelu i ai ia manu e fa foi lea. Ae le, ae o loo faataunuuina uma mea uma i o i tusi e fa le au evangelia. Ia faapena foi mea ola e fa lea e taua i le tusi a Faaaliga. O lo o faapena ona i luma o le nofoalii o le Atua. E i ai la le manu lea e i ai le ata o le leona. O Mataio la lea e faasino i ai le ata o le leona. Ia leaga ua o Iesu o ia o le tupu, mataulia o le leona o le tupu o manu vaefa o le vao. A o le povi o le tupu o le manu vaefa o le fanua. A o lea la e faasino Mataio, ia o ia o le tupu o le manu vaefa o le leona. E mataulia foi la Iesu o ia o le leona o le ituaiga o Iuta. A tatou matamata la i ai i le talatala mai o le talaaga o le tagata lenei o Mataio ma lana tusi, ua matua fetaui lelei lava e tioa la le poto ma le atamai o i latou na faatulagaina tusi o le Tusi Paia ma faamuamua mai ia le tusi a Mataio i tusi uma. Amen. Leaga o ia o le tupu o tagata Iutaia. A e le gata i lea o Mataio o le meaalofa mai le Atua. A o Iesu Keriso o le meaalofa silisili a le Atua i le lalolagi e lavea ai oe ma. Ia la tatou sauni atu e faamanatuina lenei tausaga. Amen. O le tatou vaavaai atu lea i le tatou tusi faitau i lenei taeao. Pei ona ou taua, o le malaga na malaga mai i le, i le nuu mamao. Ia la e faatuina ai le fesili. O fea o i ai le ua fanau mai o le tupu o tagata Iutaia? Auā ua matou vaaia lona fetū i Sasae, ua matou o mai ai e ifo iā te ia. Pei ona ou taua, lea la e fai mai ia i le Tusi Paia, ona atuatu vale ai lea o Herota. E leai se, e a faapefea, e tatau ona atuatu vale leaga o lea ua omai tagata mamao e saili mai le isi tupu lea i totonu o le o Iutaia. A, a o ia le nofo o le tupu. E le gata i lea, o lea na fai mai, o lea na vaai i le fetū, o taitaiina mai la latou e le fetū. Lona tolu, o lea e o mai e ifo. A, lona uiga e o mai e worship. A, e vivii, a, ma tapuai i le tupu lea, a le nofo ia o le tupu. Le a tatou matamata i ituaiga tagata, a, ituaiga tagata e fa, i tatou matamata atu i ai, ona o lea o mai ia le au Mataio, o le au makoi, o i latou e fia iloa, a, o i latou latou te fia iloa le tupu lea ua fanau mai. A, a le fesili, ae omai fesili i le tagata po Herota, a, na te le iloa po, po, po ai le tupu. So tagata la e tofa la tatou matamata i ai lenei taeao. Muamua, o le tagata na iloa lelei Iesu. Lona lua, o le tagata na na te fia iloa Iesu. A, e ese le tagata la ua tailoa lelei. Ese le tagata o la e fia iloa ia Iesu. Tagata lona tolu, o le tagata matuā le fia iloa a Iesu. A, ma le lona fa, o le tagata na te o lo o fia fasioti iā Iesu. Aua leaga o lea e i ai uma a tagata ia. Aua foi na uma o le atuatuvale o oe foi ia Herota, ua iloa ua le toe foi mai le aumakoi e tusa ma le latou polokalame, ave loa ma le faasalalauga fasioti uma a tamatane. Ona ua, leaga o lea e fefe po o ai le tupu lea. Tou manatu faale-tagata, ma le silafia faale-tagata, ma le iloa faale-tagata. Lea la tatou matamata ai i tagata ia e toafa. Talitonu foi, o manatu ia faale-tagata, lea foi ua tatou vaavaai i ai ma tatou maitau ai i tagata nei, a i le latou foi manatu iā Iesu Keriso o lou Alii ma lou Faaola. Aleluia. Te iloa ai na aumai le Tulafono, a, na aumai le Tulafono i Ieova, fai mai le tala na aumai ia Isamaeli e le manao ai Isamaeli. Mataulia o le Tulafono o le upu a le Atua, a. Leaga e i ai Tulafono e musu Isamaeli e fai, e tausi. Aumai foi lea ia Iakopo, sii lima o Iakopo fai mai na te le mafai ona tausi le upu. Na iu lea ina aumai i le lalolagi, e leai lava ma se isi na taliaina le upu. Ae aga le tali atu e tali lava Isaraelu fai mai, ia aumai ia lau Tulafono se i ua mai e tausi ai, matou te tausia i totonu o le o Kanana le mea la matou o i ai. Ia faapena le agaga o le tatou vaavaai atu o le tatou malu taeao faaleagaga. I tuaiga tagata eseese ma le latou mafaufau e uiga ia Iesu. Ai o le mafuaaga foi lea o le tele o tapuaiga ma tele talitonuga ona ia. E tu, ona o le tulaga lea. E i ai tagata ua matua latou iloa lelei, silafia lelei, ma fiafia ia Iesu. I ai tagata, o le mafuaaga lea o le folafola o le upu a le Atua. Ona i ai tagata, e la fia malamalama ma latou fia iloa i le uiga i le tagata o Iesu. Po o le pepe o Petele, po o le pepe o le Kerisimasi, po o le pepe mai Peteleema. O lea i ai la tagata, o lea fia malamalama i ai, ma fia iloa atili le tagata e suafa o ia Iesu, po o le tupu o le tagata Iutaia. Lona tolu, o le tagata matua le fia iloa. A foi la e fai mai, ai, ese lava le tou Iesu, ese le matou Iesu. Tagata foi lea e musu, e alu ese, e aua, e alaga e le manao e iloa lelei Iesu ma manao e iloa Iesu. Leaga la e ola le mea la i le fiafiaga la i ai ma tuuinanauga la i ai. O mea e le fiafia, e le fiafia ai Iesu. A la e fai e ia, so o le mafuaaga lea, ai, tuu atu i o lau Iesu leaga o lea e te fiafia i i. A foi la e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, o le tuuinanau o mata ma le tuuinanau o le tino ma faalialia o le olaga, e le mai le tamā, ae mai la i le lalolagi. O i latou la ia, le matua le mananao ae e fia faamasani iā Iesu, pe fia iloa Iesu, pe fia tama iā Iesu, pe fia keni iā Iesu. Leai, ua uma i ai le papatua ma le lautele, ua tutuli a foi taliga ia. E talanoa atu loa i le tala e uiga iā Iesu, e vifo loa ma mea e tupugi ai taliga. O le isi tagata e fai atu loa, ita loa. Ua foi e musu e sau Iesu e faalelei lona olaga, ae ua lava e alu e fai lenei ma lena faatamaleaga pea. Ma le isi la tagata e toafa. E ui, e a foi, e le, e a foi, e le fia iloa, le fia iloa lava le tagata le, e iu ana manao. Ua fia fasiotia la Iesu leaga la oo mai ia te au e faaleleia la, te i tulou, Leaga e i talitonuga o le ita ia iā Iesu. E i talitonuga vaavaai taimi nei ona pō nei o nisi talitonuga, o nisi atunuu, matua le mananao ae ulufale atu le au kerisiano i nofoaga latou te i ai. Leaga ia, e feita i ai i le taitai o le au kerisiano. Ua lava latou ma le latou a talitonuga, afai foi o ni tupua, ua lava le latou tupua. Matua ilikaka i le faaofi atu o talitonuga faakerisiano, leaga latou te iloa o Keriso o le taitai o le au kerisiano. To tagata la ngā le la tātou vaavaai ai, ia ma e matamata i ai, ma tātou tilotilo i ai, ia ma tātou lafua, apo i ai, aso i ai, pe i ai se tāua, pe i ai se aoga. Aemaise foi le la tātou sauni atu, e faamanatu le aso na soifua mai ai le Iesu lea. Pe te manao i ai, pe te fiafia i ai, ia pe te fai mai leai, pe ia o le tali ai Samaeli ma Iakopo ina ua aumai le Tulafono, oi ma Esau, e le o Iakopo o Esau. Tole, vaku le Tulafono le tausia mai Samaeli, se mai, aua te fasi o tagata. E fai mai loa i Samaeli, ai, ia, taofi mea ngā o le manuia ai le matou aiga. Aua le faaofia mai le Iesu, Iesu na ngā leaga e, o le mea lea le fai nei e manuia ai le aiga. E vai manuia mai a le tinā te i o le whanau, o le salinga o le mea, ta ngā te fai mai e whaasa. Ave i o lau Tulafono e le mafai ona ou tausia. Ave i o lau Iesu leaga ou te paia tele ai ma ou mamā ai. Ae ua lava asi mea lea e O tuaiga tagata la ia, e la tatou matamata i ai i lenei taeao. Ia na fai lea o lau filifiliga. Leaga le la, le tuufesili po o le mea la o oe e te silafia le mea o lo o afio ai ma fanau ai le alo o le Atua po o Iesu. Amen. Po o le mea o oe nei ua fanau ai i lou fale po o lou loto. Aleluia. Lea la e tapena e sauni faalelei. Ia po o le mea foi o oe lea e te naunau. A pei o le naunau o le aila i vaitafe e faapena le naunau o lou loto ma lou agaga, e te fia iloa ma e fia malamalama i le tamaitiiti lea e saili mai e makoi, pei ia o le naunauga makoi. O tagata ia o lea fia iloa, fia malamalama. A, e fia mafuta la i ai. Aleluia. Na taulia foi na sau le tama e teena e le nuu. Faafefea la ona le oso manatu o tagata o nuu ese ma tagata a, ona e oo i lona nuu ae latou teena le sau o le tama. O le tagata muamua, o le tagata na te iloa lelei Iesu. La atoa le 3 ma le afa tausaga ae o loa i o i luga aua o Kaisareia Filipo, o luga i Iutaia, i luga atu o Iutaia i ai. Faasolo mai loa lea tau mai Kapanaumi, faasolo mai loa i lalo, i lalo i Ierusalema. Na ala ona ave i luga ia le 12, 12 lea. Ona tasi lea o nofoaga, e o i ai tagata e tapuai ai i Atua faapaupau. A o le laueleele la o Kaisareia, lea o le mataaga foi i le taimi lenei, o lo o i ai mo mea o faitotoa, ia, ma le ana. O le taimi la na i ai Iesu, ona e mautū lelei le ana, fai mai le talitonuga, o le Atua o Seu, o le Atua faapaupau e igoa ia Seu. A o la tagata e tapuai ai, ona ave lea o pepe a o latou fanau, se i tulou, ona fasioti lea o le pe, se i tulou a, pe tui, le atuaiga fasiote, fasiote ai le pepe, ae faasinasina lea o lona toto. O le toto la lea e tapuai ai ma ifo ai tagata ia ia Seu. O isi faitotoa i luga, fai mai le tala, o faitotoa uma nga o Atua faapaupau. E la taua o Iesu Keriso, o faitotoa o Seoli. Lea la e oo ina se i sue ai mafaufauga po o le a le iloa o le aualii lea ia Iesu, a lea la a lata ina uma le lopo le uma o le 3 tausaga lea ua faasolo agai i le afa tausaga lea mulimuli. Fai mai le faamatalaga pe toe 2 masina ae o loa i luga leaga o lea malaga mulimuli le a Iesu mai ai i luga i Kaisareia Filipo faasolo mai ai i lalo i Kapanaumi, sau maua mai Ieriko, Samaria faasolo atu loa i Ierusalema ma maliu ai lava. La la na ave i luga, se i tofo le aualii lea, pe faapei le latou loa ia Iesu. Outou la, o le a se tou faalogo, o le a le tala a tagata? Fai mai tagata o oe o Elia, fai mai tagata o oe o Ioane le Baptista, fai mai tagata o oe o Ieremia, fai mai tagata o oe o se tasi o le au perofeta. Vaavaai lautele iloa ai Iesu, le moto tagata lea e logo mai e le aualii lea. Tatou loa lea o Iesu, a o outou la, aua tou te popole i tala a tagata, a o outou o ai, o le a se tou loa? O le a se tou loa? O ai ia? Gugu loa ma le aualii lea, ua ou le iloa po o le a le tala. A lea la i ai le tagata o la e fa, lenei 3 ma le afa tausaga. Ona iloa lelei le tagata lea la te fe. Ae oso mai loa Petelu, faapea mai, o oe o le o oe o le Keriso. Mataulia o Keriso i le upu Eleni, o le ua faauina i le upu Eleni. Lona uiga la e masani ma iloa lelei e Petelu, o le Mesia lea e le faatali. Leaga o le Keriso le feagaiga i le upu Eleni i le feagaiga fou, a o le Mesia i le upu, a o le Mesia i le upu Eleni i le feagaiga tuai. O lea la iloa e Petelu, o le Mesia lea lea e faatali nei. Na ala ai ona aumai lana tala, o oe o le alo o le Atua, nisi o tusitusiga o oe o le Keriso. Toa lelei e Petelu. Mataulia o le mai e le aualii lea, na faitau i le tusi a Numera e 24 fuaiupu 17, e alu ae le fetu a Iakopo. Na fai lava lea o latou ma latou matamata i le lagi, po o afea le taimi e alu ae ai i luga le fetu o Iakopo. O lea la feoai, a la e matau e Petelu, o le Mesia sao lava lea lea valoia mai e le feagaiga tuai. Ae leaga o i i le gagana feagaiga fou le gagana Eleni, o le Keriso. Gugu uma le aualii lea e leai se tala. E fai mai loa Iesu, e le o oe a o lou tamā na faaali ia te oe. Aleluia. E la fai mai ai Iesu, ou te fausia lau ekalesia i luga o lenei papa. O lau ekalesia po o le ta ekalesia Petelu, e fau luga o au, le papa. E le mafai e faitotoa ia, tusi loa lea o lona aao i faitotoa o Seoli lea tatou te matamata atu i ai, ona manumalo ai. Faafetai ai ia Iesu e le i faua le ekalesia i luga o le papa o Petelu, leaga e manumalo ai la faitotoa o Seoli ia. A foi lea fai mai Iesu ia Petelu, Petelu, ua mananaunau mai tele Satani e lulu ia te outou e pei o le saito. Ae ou te faatoga ona o oe. Ua iloa lelei a Iesu, a le i ai ia le Agaga Paia e fesoasoani ia Petelu, e faiaina la. Tagata lona lua, o le malaga la lea na omai. Tau mai loa lea i Ieriko, ua o le tusa o le oso mai le ogatotonu. Afai la o tatou Niu Sila, o lea la i luga i Aukilani ia Iesu, o lea la au ese leaga o la i ai ia faitotoa o Seoli i luga i ina. A lea la ua talanoa i au soo, ia, e fau le papa ia te au tou te manumalo ai faitotoa ia. Faataitaiga, ou te le fai atu o Seoli lea i Aukilani, leai. O le faataitaiga, aua e faapena tusa o Iutaia i luga i Aukilani, ia na oso mai loa lea i le ogatotonu e i ai, lea i ai ia le Desert Road foi lele, tusa le oga Taihape, faatai, tuu la Taihape. O Taihape la lea la i ai ia e foi ia Ieriko, aua o le ogatotonu ma Samaria. A lea la e faamoemoe le malaga e omai i lalo i Wellington, aua leaga o Ierusalema Wellington, se faataitaiga, ae le faapea te fou e tiga faapea na o mea faaleagaga ia Wellington. Oo mai loa lea i Taiape, faataitaiga o le malaga tusa o ngai ngai Ieriko. O le a pasi lava Ieriko, a o le tagata lea na ai na aoao i ai e ona matua le tauaso lea o Patimaio. Amen. E i ai le taimi e sau ai le atalii o Tavita o le faaola. O le tama lea o le faaola o le Keriso, mataulia o le Mesia o le Keriso. E lagona lelei e Patimaio le alaga lea ma le uiō lea, ae ai o po o musumusu i ai le agaga, alaga loa na alaga ai le aloe o Tavita. Vaivai le ama ua le oso a Iesu e, a ua oso le aloe o Tavita ia e alofa mai ia te au. E tauaso a ua leva na ona iloa ia le tagata o Iesu. O i lele i lona tala faasolopito, faitau ma malamalama i ai, ia ma tatalo i le Atua po o le a le aso, po o le a le taimi e faataunuuina ai. Amen. Fai mai lea o le tala, na faamalolo ia Patimaio. E a lava le taumafaiga a le aualii lea e faalavelave. Fai mai Iesu aua. Faiga tu lelei Iesu i le valaau. Amen. E tu lelei lava i le, e masani lau Iesu so o se taimi e te valaau atu ai, e faafofoga lava Iesu ia te oe le ua iloa lelei Iesu. E tu foi la Iesu pe a tatou valaau atu. E fai mai Iesu i o i le, fai mai ia le tusi a Ioane muamua fai pa 12 ma le 13. A o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, le a mo ua latou talia ai, le a mo ua latou faatuatua ai, ua ta latou iloa lelei le Iesu lea e manuia ai. O i latou uma na talia Iesu ma faatuatua ia te ia, amen, taua loa lea i latou ua fanau, ai, fanau a le Atua, o le tamā, o le tama lea. Amen. O le tagata muamua lena lea tatou te fia, o le tagata ua na iloa lelei le Iesu. E saili mai po o fea o fanau ai, a o oe o lea ua iloa ua fanau le tagata lea i totonu o lou loto ma lou mafaufau. Ua fai o ia mou tupu, o oe lea ua silafia lelei ma iloa lelei lau Iesu. Ua e ioe i lau Iesu leaga ua te silafia ma e iloa lelei. Ua e faatuatua ma talitonu ia te ia e fai mou alii ma ou faaola. Ua nofo tupu la le Iesu lea i lona totonu o lou loto mo tatou loto. Amen. E foi la ua e tapena i sau meaalofa, le gata o sau meaalofa, ae te masani ona e ifo i ai. A le fai mai a makai, aia le au makoi, matou te omai, matou te ifo ia te ia. Aleluia. Faafetai lenei amataga mai lenei tausaga se oo mai faaiuina o lenei tausaga. Faafetai i lou iloa lelei ma lou silafia lelei ma lou alofa lelei i lau Iesu ma le tatou Iesu. Ua e masani i ai lona siufofoga. Amen. Ua e masani i ai te ifo i ai ma e tapuai i ai. E viia ai le Alii. Aleluia. O le tagata lona lua, o le tagata na te fia iloa. Fia iloa lelei le Iesu lea. Ma mai le tala a le Tusi Paia, sa i Ierusalema le tagata e igoa ia Simeona. Fai mai o le tagata e amiotonu tele. Mataulia o le tagata lenei, o lea i le va o le tusi a Malaki ma le tusi a Mataio. 400 tausaga e le i toe lagona se leo o se perofeta po o se tagata o le Atua. A o le latou loto fuatia ifo, mo le latou loto faatuatua, ma le latou loto talitonu, o lea e nofonofo a ma faatalitali. Ua fia matamata, ua fia vaavaai i le Iesu lea na folafola mai. E gata i lea ua fia matamata, ua fia iloa po o afea e taunuu mai ai le Mesia lea e folafola mai. A o le Keriso o le feagaiga fou. Fai mai le tala, sa faatalitali atu o ia i le faamafanafanaga o Isaraelu. Lua, ua iloa e ia i le agaga, e le oo le oti ia te ia, seia ona vaai i le a? I le Keriso. Amuia lea tagata amiotonu ma lea tagata faatuatua ua leva na fia alu. A o le pule a le Atua fai mai aua, nofo pea i lalo i se e vaai tino a i le tagata, i le tama lea na folafola mai. Na faatoa e sau ai lea ua lua feiloai le tino. Po 8 ae ave le tama i o i le manumanu, o Simeona la na taunuu atu i ai Maria ma Iosefa, na sii lea e le toeaina le tama i ona lima lea, liie ia tuuina atu lau auauna, e alu ma le manuia e pei o lau afioga, auā ua iloa e ou mata le faaolataga mai ia te oe. Te maua i oe le Luka e 2 fuaiupu e 25 e oo i le 35. A la e foi ai ma le tinā, o le perofeta fine igoa ia Ana. O i laua lia, ta galulue i totonu o le manumanu, ma faatalitali ai le tama lea. Fai mai na faatalitali i le togiola o Isaraelu. O le tagata lea latou te fia iloa, latou te fia malamalama. Amen. Faafetai pe afai o i ai se naunautaiga ia te oe. Amen. E te fia matamata ma e fia iloa le tagata lea. E vai e ui ai na puupuu Sakaio, a o le tagata o lea naunau e fia iloa ma fia malamalama i le tagata lea, na ala ai na alu atu ae. E le i popole i le moto tagata lea e pupuni mai ai lana vaai, pupuni ai lana... E i foi taimi e te fia iloa ma e fia matamata Iesu. Ae ua avea ia mo mea o faigata ma tofotofoga, ma upu a tala, ma upu a tala tagata, ma tinei ua taofia ia i lalo lou fia matamata ma lou fia iloa. Ia aemaise foi o tu ma aga masani, ua e fia matamata a ua e faigata tele lou mea ai ua laga tasi lea o taulaga. E te oo atu loa i o tagata, fasi oe tagata leaga e te tago faasili taulaga. A ua le taofia ia lona fia matamata ma fia iloa, mai alu atu loa pea i luga o le laau, leaga o ia o le tagata puupuu. A o so o se tasi na te fia iloa ma fia malamalama Iesu, o le loto e fai ai e le faia e se mafaufau. Ua foi fai mai loa le mafaufau, faalogo loa mafaufau tala tagata, tuu loa le fia matamata. A la e tauagau mai le loto se alu. Ae fai mai le mafaufau, ae, nofo. Amen. O Nikotemo, Nikotemo o le foi, o le faipule. Ae tasi lava lana faalogo i aoaoga a Iesu, oso loa ma le manaoga i lona loto, ou te fia malamalama ma ou fia iloa atili le tagata lea. Tae vaai le e le i alu i le ao leaga la e poto lona mafaufau, te ua fai tala avea foi ma mea faavaivaia ai ia. Tapena lea lona, e lona mafaufau se taimi paganoa e alu i ai. Ona ea, la ua i ai lona loto e fia iloa ma fia matamata i le tagata lea. E faaolaina ia Nikotemo, tala masani, a le naunautaiga, o le a? O le fia iloa ma le fia matamata. Aga maua e leoleo mamoe le tala mai agelu mai luga toli, oe vaai le pale. Kiliki loa e mafaufau, oi o le Mesia la leo. Tau fetuli loa o le fale o manu. Ta'u mai ai ma le faailoga o la e ʻaui le tama i le ie. Ae ua uma gana faalogologo i pese, o pese, o le uluai pese lea o le Kerisimasi lea na omai le au agelu pepese i luga, o le leoleo ma o le lotoa o mamoe. La i e tasi lena mataaga i le taimi lenei. Aleluia. Tusa la o oe Peteleema, tusa o gauta o Peteleema. Amen. Ua laga o matou mauga o Peteleema lea i ai ia foi leoleo ai ia leoleo mamoe ia latou manu. A la la i lalo, ae tau fetuli mai e o i lalo i le aai Peteleema, le mea la e fanau ai Iesu. Fia malamalama ma fia iloa na ala ai ona tuua le latou tiute. Tuua mamoe ae o mai e o i o le taitai mamoe la ua fanau mai o le tamai mamoe. Aleluia, a le Atua ua foaina mai. Ae aku a tama fai, o le leoleo mamoe silisili le tama lea. Aleluia, o le leoleo mamoe sili. Aleluia. Mafuaaga lea na tuua ai e le aumakoi le nuu mamao ae faimalaga mai ina ua latou vaaia le fetu, na tupu ai loa mo le latou naunautaiga o le latou manaoga e fia o e vaai. E fia o e vaai ma fia iloa, fai meaalofa i ai vaaiga tapena lelei mai le omai ma meaalofa. Ma se i o mai e worship pe toatuli ma ifo ia te ia. O fea na fanau ai mai ai le tupu? E te fia silafia pe te fia iloa le mea o fanau ai le tupu. Tatou matamata atu le tagata ua iloa, te iloa e naunau i ai lona loto e fia oo i le nofoaga la e fanau mai ai le tupu. Ma le tagata o lea na naunau mai e fia iloa le tai le mamao ae saua. Amen. Ua leva ona fia alu le tagata e na fai le Agaga Paia, aua e te alu, aua e te sau, aua e te sau. Nofo i ina se i e faatalitali ma se i e vaai, ma e se faapaia le tama lea o le togiola o Isaraelu, o le faamafanafanaga iā Isaraelu, po o le togiola iā Ierusalema. Aleluia. O le isi tagata e tatou te vaavaai atu i ai, o le tagata lea lona tolu, o le tagata na te lē fia iloa Iesu. Manaia le talanoaga o manaia le mafutaga i lea taeao. Ae ua te i le savalivali atu ua faapena ona taape le mafutaga sa faalogologo i le lauga a Iesu Keriso, ua o tagata ua malie o latou loto. Amen. O isi foi tagata e fia naunau e fia malamalama atili na nonofo a e mulimulitai. Ae ia foi tagata o i ai Iesu i taimi sa le popole ai i ai a. Sa le ago tele i ai ona e le fia iloa le ia fia iloa Iesu lea la mai ai loa la ia lea le vaega lona tolu, o le tagata na te le fia iloa ai Iesu. A ua te Iesu le fai atu o le tasi tusi upu, e fia mulimuli lava ia te oe. E tasi lava le vaai a Iesu fai mai loa lea i ai, ke loe. Lona uiga ai o le vaai a Iesu, lona uiga e maumea le tusi upu lea ua sau ia te au. A po o le a foi le mea ua sau ai lea tusi upu. Po o le mea e tau faasee le tusi upu lea ua sau. A mea foi o le tulaga o le au tusi upu e le talitonu, E le talitonu ia Iesu o ia o le Mesia, e le talitonu i le latou Mesia lea leaga o le tama a Maria, o le atalii o Iosefa, o le uso Iose, o le uso a Iakopo, o le uso Simona. Po o le a mo ua alai na sau le tusi upu lea, po o le mea na faalogo mai sau tala, faamalieina ai lona loto, po o le mea sau e tau faasee. Fai mai loa lea o le tusi upu, ou te fia mulimuli ia te oe, Jesus. E fai mai loa lea o Iesu i le ula lea, e fai lua o alope, e fai, e maua foi nofoaga e nonofo ai manulele. A o le atalii o le tagata, a o le tagata lea e talanoa atu ia te oe, e leai se mea e nofo ai. Lona uiga e tau mai ia te oe le talanoa mai a Iesu, e milionea, e maumea le tagata lea e lelei ni ona nofoaga po o sona fale. O lea ua oso sao a Iesu i le nofoaga lea e nofo ai. E fai lua o Alope, e maua foi nofoaga manufelelei latou te nonofo ai, uso. A o au, le atalii o le tagata, e leai se mea e nofo ai, e leai se mea e moe ai. Ia nofo loa, a. Fai mai loa, ae, pia ou te le fia iloa ia Iesu leaga e leai se mea e nofo ai. A. Te le fia iloa Iesu e leai sau mea e maua ai. Ia a mo le e le iloa lona uiga e a foi, e home street foi le, foi le le nonofo e leai ni mea e o ai ai. Ia fai tatou faalogo fai mai e fai lua o Alope fai ia man ia mea e nofo ai manufelelei, a o ia e leai se mea. A lea tusa ua tui tonu lava le fatu a le uso lea. Fia mulimuli ia te oe, ae fai mai Luka, e foliga mai e tasi lava le tagata lea i le talanoa mai a Luka. A o Mataio le, a o Mataio lea fai mai ai, e pei e ese le isi tagata lea na talanoa mai i le fia mulimuli. Ese foi le isi lea fai mai, fia mulimuli a se i ou alu e tanu si ou tama ou sau ai. E mai Iesu, tuu pea tagata oti ia e tanu e tagata oti, ae mulimuli mai oe. E le i mulimuli, aisea, e le fia iloa Iesu. Tele foi la na o talitonuga lea ua i ai, tatou malamalama i ai ma tatou iloa. Ua le, latou le, latou te le talitonu ia Iesu. Latou te le talitonu o Iesu Keriso, o ia o le alo o le Atua. Latou te le talitonu, latou te le talitonu lava o Iesu Keriso, o ia o le Mesia. Latou te le talitonu lava o le tama lea a Maria, o ia o le Keriso. O le atalii lea o Iosefa, o ia o le Mesia, leai e matua pogisa lava. E oo foi la i le mafuaaga foi lea le tele o talitonuga ma tele o tapuaiga lea ua tatou i ai, ona i ai tagata e matua le fia talitonu lava ia Iesu, o le a fai lava le latou mafuaaga foi lea i ai o tagata e ifo i tupua, aisea? Ua le fia, e le, e le fia iloa Iesu o ia o le alo o le Atua, ae ua lava a si mea lea e ifo i ai ma tapuai i ai, amo atu i lea pito, amo atu i lea pito, ua lava ma totoe. Ae a, ae aua le sauga Iesu ma le faalavelave. O le tagata na te le fia iloa Iesu. Aleluia. Pei la o le taulealea, a. Ae manaia foi lava le sauniga ua malie loto o tagata i le sauniga. A, tele foi tagata ua faaolaina, fiafia i le Alii. A la e nofonofo mai lava le taulealea lea. Maua loa le taimi ua ai mai na o Iesu la e nofonofo atu. Sau loa fai ai Iesu, a, o fia mulimuli ai ia te oe, fia malamalama foi ia te oe pe faafefea ona ou sao i le ola e faavavau. Fai mai Iesu, ua e tausi le Tulafono, ae puga aku, oi, leai se mea e lole, leai se mea e gole. Tulafono muamua e tau i le Tulafono e fia, pei o le pitautau, lau faitau, lau maitau, e leai se mea e gole. Sole, ua lelei tele lava oe, sole. A o isi Fariseio ma lau tusi upu la le kau kau loko a tusi mea i lima i tauloto ai a ngā pei o le ke leo la tolu. Alu e vaai uma au mea totino la i ai, mea tāua la i totonu o lou fale. Afai foi e i ai ni taavale, ia i foi e i ai ni vaa fagota, a, alu e faatau. Seleni uma la e aumai, tau e maua uma i mea la e alu e faitau. Aua le te mai ai ia te au, ae alu e vaai tagata matitiva uma la i tou nuu. A uma tagata matitiva o tou nuu, ia sosoo ifo ai ma le isi nuu. Ia na tago loa lea tufa uma i ai le seleni lena e te maua mai. Faalogo atu le tagata lea, ae, Ia o fea ni mea e fia, a lea fai mai pea le faatau muamua, mea uma o sau ai. Ke le fia iloa la Iesu, ke le fia malamalama foi la ia te oe, pe, pe pea o faapea ai pea lou olaga. Aleluia. Leva na mulimuli lenei tagata o Iuta, Sekara. 3.5 tausaga, toe po a lea o le latou mafutaga, toe o le po nai muamua a. O le toe po lea, a lea na faalogo ai i le tala o faasalalau solo, ua tau atu a le, le, le paapipii le pepa e 30 la tupe siliva e maua e le tagata pe a latou faalataina le taitai o le vaega le, le lotu lele pisapisa o lele, ua le o ai tagata e fai galuega ae o e, e mulimuli ia te ia. Le tagata la lena le latou taitai. La le o faapisolo pepa le aufaitaulaga ma le autusi upu pe a mato atu. O ai tagata na te manao e faalata la, le taitai la po o Iesu. 30 a tupe siliva. E fetaui tonu lava ma le mea la i le loto o Iuta le Sekara na o tupe a lona mafaufau ma lona loto. A ua leva na mulimuli. Mulimuli ae le fia mulimuli. Fia iloa ae le fia iloa. Fia malamalama ae le fia malamalama. Tala e agai ia ai foi ia. Ia Iesu ma le ausoo i o i Ketsemane e fai le fono tatalo. Ae puga ia i o i le mea la i ai lau tusi upu ma lau, ma le aufaitaulaga, ma le aufarisaio, ma le ausatukaio. Pea le tupe lea ua faalogo mai, piki loa, vai o le mea lea ke tou te iloa ai, fai loa i ai, vai o le tagata ou te sogi ai, o le tagata na suafa ai. Na te iloa lelei la iloa lelei ai le aufarisaio ma le autusi upu, o ai lava tagata, aua foi le 3.5 tausaga o feofeoai Iesu, a le tala lea a Iesu na fai i fitafita. Sole, ma le aufaitaulaga, ma le aufaitaulaga, ma le autusi upu, ma le aufarisai. 3.5 tausaga o tatou faafesagai. O ou lauga i le sunako ma le sunako. Tatou i ai, le a mea na ala ai na tou le fasiotia au i o? Le a mea le tou le puea ai au i o? A le ave lana tala pepelo o le tagata ou te sogi ai o le tagata lena. Amen. Mulimuli ae le fia mulimuli. Fia iloa ae le fia iloa. Fia talitonu ae le fia talitonu. O ai, o le tagata na te le matuā fia iloa Iesu. Talofa e. O le tagata mulimuli le la tatou oo i ai. Pea. O le tagata lona fa, o le tagata e fia fasioti iā Iesu. Lea la ua nofo nei Herota, fa mai ua atuatu vale, fa mai ua faalogo ai Herota le tupu ona atu atu vale ai lea o ia atoa foi ma Ierusalema uma. Leaga foi le iloa e Herota, o ia o le tupu o tagata a i totonu o Ierusalema, o ia e vaaia o lea aumai i ai le faatuatuaga a Roma. Afai la e fanau mai se isi tupu, afai foi o lea ua i ai se isi tupu, o fea e oso mai ai le tupu lea? O fea e oso mai ai? O se pule mai ia Roma, aua leaga o Roma lea e vaaia le lalolagi i le vaitau lea. O se pule mai ia Roma ua ala ai ona tofia le tupu lea, leaga e le teitei saofai mai pe afai o le tupu lea, o lona uiga o le pulega a Roma. O le mea e ese le te malo o lea e aumai ai le ma le omai mamao o tagata nei e le ni tagata e nonofo i nei o le au makoi, o le au milionea, tasi a lau vaai e milionea tagata nei. A le omai e ifo le tupu O lona uiga o fea oso mai ai le tupu lea. Afai foi la e atuatuvale Ierusalema, leaga le iloa e Ierusalema, ai. So se tupu, te i vanaga le authority, te i vanaga le pule, e tofia mai ma tusilima mai ai taitai o Roma. Amen. Ma le Emperor Roma, ona faatoa talia lea o le tagata lea e fai ma tupu. A le nofo e Herota, tupu ifo ai loa ma le manatu i le loto o Herota. Soli, a tau maua le mea e nofo ai e fanau ai le tupu, kou tau mai lea ia te au, ou te fia alu atu foi e ifo i ai, e le tupu lena. Ia o fea ni tupu, e le mafai e le isi tupu ona alu ifo i le isi tupu. E mafai ona fai talanoaga faasoaai. Ae leaga o le mafaufau o Herota, o ia o le Herota, o ia, ia aua la e tau o Herota le silisili, o Herota le sili, a. O fea la te isi tupu o lea ou te nofo? O le tagata la lea, le mafua ai tagata lona fa. O le tagata ua manao, e fasioti la le tupu lea. Leaga le toe foi mea tagata makoi, alu loa ma le faasalalauga, alu loa ma le feau, mai le 2 tausaga agai le pepe, tamatane fasioti uma. Lea fai mai ai na na lagona ai le leo i Rama. Ua tagi, o le auega, o le tagi tele, o le tagi to'i. Ia a faafefea lea te i a ua lavea atu ai ma si ou atalii faapelepele o lea faatoa fanau mai. Talofa e. Lea ua avea lona manao e fia fasioti iā Iesu, a lea la ua lavea atu ai ma lou atalii. Amen. Le tioa la fai mai ia le aumai i le perofitaga a Ieremia. Ua lagona le leo Rama, o le tagi auē, o le tagi to'i, o le tagi lotulotu, ua tagi Rasela ona o siana fanau. Aleluia. Ale e mai ua alu Rasela, ae le fai mai ua tagi i. Mafua na tagi Rasela o i taimi. Mafua na tagi fai mai Ieremia na lagona le tagi a Rasela i luma i le lagi. Ona o lana fanau ina ua tā le samala a le Atua ua iu lana faamasinoga o le a faatafea le ituaiga e lua o Iuta. Le ituaiga o Iuta ma Peniamina, lea la ua tā le tamala i le Atua. Okay, ua oo le tou taimi e faatafea atu ai outou i nuu ese, ae tuu le laueleele se i faaatoa le 70 tausaga. Haleluia. Faatafea aveese outou ua tou faalogatā, ae se i faamalōlō le laueleele mo le 70 tausaga. Ae ina ua oo mai la tamaiti nei i le tuugamau o Rasela, na mafua ai ona aumai e Ieremia le perofitaga lea. Ina ua oo mai tamaiti i fanau a Iuta, fanau a Peniamina, o lea la aumai, lea ua sau le tupu o Papelonia e ave faatafea. Alu atu ai ma le tupu faalogatā lea o Setekaia ua leai ni ona mata. Talu ai le le fia iloa o Iesu ma le fia fas... Ua ala ona aveese mata o le fia tagi ai loa lea o le fanau i le tuugamau a Rasela. Ua fetagisi i lo latou tinā. Fai mai loa lea o Ieremia, ua tagi, ua lagona le le Rama, leaga o le nofoaga lea ua oo mai ai lea i ai le tuugamau. O le tagi tui, o le tagi auē, fai mai ona tagi lea o Rasela. Ae toe tali mai ia Ieremia faapea mai le Atua ia Lasela, aua e te toe tagi, aua le toe maligi o loimata. Ou te toe faafoia lau whanau, pe a uma i lo latou laueleele, pe a uma le 70 tausaga. Lea la e aumai ia faafefea, a le lagona le tagi e le tinā ma le tamā, afai foi o se tamaitai ma se alii, o le la tama muamua lea le taimi lea. Aleluia. O le la pepe a o le tama talofa e maua mai loa e fitafita Roma fasioti loa. Fai mai Iesu, tou te le faia ia te outou, ae te faia a ua latou faia ia te au, o au lea. Talofa foi i nisi o kerisiano, i nisi o atunuu, o lo o taunānā ia le faiga o latou tapuaiga ona o le suafa ia Iesu. Ia fasioti ia te i latou ona o le a? Ona o le tala ma le mau ia Iesu. E la e fai mai ai na mafua ai, ona ua tiga le tagata lea o Herota. Leaga o ia o le tupu, o le tagata la lea. E le o manao e alu e ifo ia Iesu, a o le manao e fia oo i o i le pepe, ae fasioti le pepe. Ae uma atu foi ia, ae tulai mai lona atalii o Arekilao, Arekilao, Arekilao. Tau foi lea fai lana, lea ua tulai mai, faalogo mai ia ia foi ia. Ia Iosefa sa i o i Ierusalema, o lea ua toe tulai mai, o lea ua tulai mai le atalii o Herota le sili o le ulumatua lea a Herota. Faapea loa ia, ae, e le tatau la ona ave le tama i lalo i Ierusalema. Ae ave le tama i Nasareta, ia taunuu ai le upu a le Atua. O le tamaitiiti i Nasareta. O tagata na latou mananao, e le mananao e fia iloa Iesu. E le o ni tagata e iloa Iesu, pe masani iā Iesu. O i latou foi o tagata matua le fia iloa lenei tagata o Iesu. A o le manatu ma le tonu lea i le mafaufau, pau lava le mea o le fasioti. Aleluia. O le talitonuga lena lea na vaavaai atu ai. Mataulia o le mai lava le taimi o Iesu seia oo ai lona 3.5 tausaga. O le mea foi lea na fanau ane i le loto o tagata le fono lea e taua o Saneterini. E i ai le au Fariseio, e i ai le au tusiupu, e i ai le au faipule. E i ai matai o le ituaiga o Isaraelu. E 70 ea ia members o le fono, o le latou lea naunautaiga. E fono ai lea aso, fono i lea taimi, fono i lea aso, fono i lea masina, vaai se auala, vaai se auala e fasioti ai Iesu, vaai se auala e fasioti ai le tamaitiiti lea, vaai se auala e fasioti ai lea vaai atu lava i tagata ua tele mai lava ina toatele tagata ua faaolaina, ua tetele tagata ua le toe omai ni lotu Iutaia. E pau lava le mea o le kili o le latou taitai. O le tagata ia, latou te le mananao iā Iesu, pau le mea o le fasioti. A lea na latou fasiotia ai Iesu. I latou E leai se isi Atua na o Kaiafa le matou Atua, Kaisara. Na o Kaisara e leai se isi Atua. Matou te le mananao e fai foi o ia mo matou tupu. A o ai la la tatala atu e tusa o lea e leai se sala a le tamaitiiti lea. E leai se sala a Iesu. A lea ua tou aumaia le tou Tulafono e le fasioti. Tatala Parapa e fasioti Iesu. ituaiga tagata lea sa feagai ma Iesu i ona taimi. Amen. E faapena foi ona po nei ua tatou i ai. O fea o fanau mai ai le tupu? Aleluia. O le fesili lea e fesili ai, po o ai le tagata, amen, ua tatala lona loto e faafanau ai le tupu o tupu ma le alii o alii. E gata i lea po o tatala lona fale e faafanau ai le tupu o tupu, leaga o la e tau sue le fale. Aleluia. Po o le tagata latou te iloa lelei Iesu po ua tapena lona tagata e faafio ai le tupu o tupu i lona loto ma faatumauina ai Iesu Keriso o ia o lona tupu. O le tagata o lo o fia malamalama ma fia iloa ae faafanau pe faafio Iesu Keriso lea i totonu o lona loto ma lona mafaufau. Na avea lea o ia e tapuai ai, tapuai lau Iesu ma lana Iesu, ona ua malie lona loto sa faatalitali mai ai. Tama moomoo mai naumati lona manaoga ma lona loto, e fia oo mai e pei ona naunau a le aila i le vaitafe lona loto ma lona naunau i le aso ma le taimi na te feiloai ai ma le tupu o tupu ma le alii o alii o Iesu Keriso lona suafa. Amen. Ia po o le tagata e le manao e faaavanoa lona fale, e le manao e faaavanoa lona loto. Amen. E faafanau ai ma faasoifua mai ai pepe o Peteleema po o le tupu o tupu. Le naunau mai makoi e fiafia oo mai ai e fia ifo i ai. Aleluia. Ituaiga tagata la nei e le fia faaavanoaina le latou fale. Pei o i latou e ana motel, ana faletalimalo, faamolemole ua leai se avanoa. Sue se mea sue se mea e faafanau ai lou toalua Iosefa, e leai se mea i ai. Talofa e. Latou teena, he is the source of everything. O ia o le punavai o mea uma. O fea o fanau mai ai le tupu o tagata Iutaia matou te fia o mai e ifo ia te ia. Aisea? Ua matou iloa i lona fetu, o ia o le tupu o tupu. Faafetai le tali, tali le manaoga o makai, o le au makaio. Ae a mai oe i lenei taeao? O tali lou manaoga i lou fia malamalama ma lou fia iloa o Iesu Keriso. Aleluia. Ou te iloa ia te oe lelei lava le tali. E la faaiu mai lenei tausaga. O tumau ia te oe lou fia naunau e fia malamalama ma fia iloa le mea o fanau ai le tupu o tupu. O tatou mananao e aua tatou te fia iloa. Se i malie lou loto i lea mea, se i malie lou loto i fiafiaga, se i malie lou loto i tuuinanau. A i ai se taimi ia na ou afe atu lea ma ta feiloai Iesu ma faaavanoa lou fale e faafio ai oe, ma faaavanoa lou loto e te nofo tumau ai Keriso. Amen. Ae a le tagata fia fasioti i le tatou Alii i le tatou Faaola? O le tatou uiga lea, o le tatou taua lea ma le tatou aoga lea. Ea, e faamalamalama le upu a malamalama ona malie lea o lona loto. Ona foi mai lea e talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ae aveese lona mafaufau o le lē fia manao e talia Iesu Keriso, e lē fia manao e fia iloa e le manao e malamalama, a o le aoga lea o taua o le upu a le Atua i polokalame, aemaise o lea auaunaga, o lea auaunaga i luga o galugalu a peau o le ea o lo o alagaina ai le upu a le Atua, aemaise foi totonu o malumalu o lo o alagaina ai le upu o le faaolataga. Aleluia. Ea, ina ia faaolaina le loto ma le, le mafaufau o le tagata lea e musu e talia, musu e fia iloa, musu e fia malamalama i lau Iesu ma le tatou Iesu. Aemaise le tagata lea ua nofo ai Satani i lona mafaufau ma lona loto, pau lava le mea, fia fasioti, fia fasioti le alo o le Atua, fia fasioti le tupu o tupu lea ua fanau mai. A o le tatou galuega fai lea ma le tatou pitolaau o le a? O le laugaina, o le folafolaina, o le faamalamalamaina o le upu lea ina ia malamalama le tagata lea. Tagata lea na maliu ai Keriso. Amen. Aua e le i sau Iesu Keriso i le tagata amiotonu pe sau i le tagata e toatasi. Ua agasala tagata uma lava ma ua le oo ai le viiga i le Atua. E le i auina mai le alo o le Atua po o le atalii o le Atua e e faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. O le tatou galuega lea, o le tatou pitolaau, vaai tagata lea, tautuana le tagata lea e musu, e fia malamalama ma fia iloa. Ea, faamalamalama i ai le upu a le Atua. Aleluia. Ia malamalama lona loto, ia malamalama lona mafaufau e alu ese ai le itu lea a le tiapolo, ae foi mai i totonu e avea Iesu Keriso e fai mo ona alii ma ona faaola. Te tagata fasioti tagata, tele tagata fasioti tagata le Tusi Paia. Ae na, ae na faamaualalo o latou loto mo latou mafaufau ma valaau le Atua e omai e fai le finagalo o le Atua. O le tatou lea foi galuega. Vaai le tagata lea e manatu e fasioti lou Atua mo le tatou tupu o tupu. Amen. Le upu lea faatoa filemu ai lona loto ma lona mafaufau. O le upu e malie ai o tatou manao i mea lelei uma, e liu suavai ai o tatou loto. Amen. O lana upu e faatusa i Ieremia o le a? O le samala e a? E faamaluluina ai le loto mafatia, le loto e pei o le papa alalo le malo, ae mafai e le upu o le Atua ona ona faamaluluina lona finagalo ma lona loto e sau ai e talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ona tatou tapena fiafia lea e tatou te o e fai meaalofa ia te ia. Aleluia! Tatou te o e ifo faatasi ia te ia. Ou oo atu i le mea sa fanau mai ai le tupu o tupu, le faamanatu o nisi o fale mataaga i totonu o Peteleema, o lo o i ai le fetu la e taatia tonu ai le mea lea na sa o latou talitonuga na taoto ai le tama. O ia ave o le fetu e 14 o lo o talanoa i tupulaga e i ai oe, e i ai au. O le tupulaga o le tagata ua na iloa lelei Iesu. O le tupulaga o le tagata e fia iloa, fia malamalama i lau Iesu. O le tupulaga o i latou matuā le fia malamalama ma fia iloa Iesu. Ma le tupulaga o tagata e mananao e fasioti i lau Iesu. Le uiga o le tala, o le a lo tatou loto, po o le a o tatou mafaufau i tetee ae alofa mai ai Iesu ia te oe ma. Mafuaaga lea o le aumai o le alo o le Atua foaina mai ma liu tino tagata le loto ina ia aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua uma le ola e faavavau. Aleluia. Fea le vaega lea te tu ai i le taimi nei? Fea le vaega o tagata ia e toafa o lo o alo ai lou sa? Amen. Ma e nofo ai i lou nofoa vaevae loloa. Fea le vaega lea te i ai? O le vaega o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa na avatu i ai o lea manuia e avea i latou ma fanau a le Atua Ua latou iloa le Iesu lea, ua latou malamalama le Iesu lea. O le latou lea faamoemoega, o le latou talitonuga, ma le latou faatuatuaga. O i latou e pei o le naunau i le aila i vaitafe le latou naunau e fia malamalama, e fia iloa, ae faafetai i le Atua i lenei taeao lea ua iu ane ua faapea ane, o au lava lea, o lau Iesu lea. Talia o ia i lou loto, avea mo ou alii ma ou faaola, e mamā ma magalo ai au le tagata agasala. Aleluia. Faafio e fanau i lou loto se i tulou. Amen. Ua le o le fale e fai ai lima, a ua avea lou loto o le fale e ofi ai lou alii ma lou faaola, ma avea o ia mou tupu i le faaiuina o lenei tausaga. Faamanatuina ma ave i ai sau faafetai. Amen. Ua lava lou ola e fai ma meaalofa mo ia. Amen. Ou te ifo ma ou tootuli ma ou faamanu, o ia o lou tupu, o ia o lou alii, o ia o lou faaola. Faapefea le tagata le lamalama mai tau ma lana auupega e fasioti ai. Aleluia. E a le maemaea o Paulo, ae ina ua taia i le agaga o le Atua. Aleluia. Sole, le a mea te aatui mai ai ia te au? Ai Paulo, Iesu le a se mea ou te faia mo oe? Tau e tapenaina oe fai ma ipu o le tala lelei ma ona ese, lea na oo mai ai le tala o le tagata. Amen. O le fasio tagata i tagata Kerisiano ona o le a? O le mau iā Iesu. Ae ina ua na taliaina le malamalama, ua malamalama lona finagalo, ua malamalama lona mafaufau. Avea o ia ma ipu o le tala lelei, e ipu o nuu ese, aleluia, e moli moli maia le tala lelei mo oe mo au, le tagata o nuu ese. Faapena foi la oe ma. Amen. Le a le masega o e nofo ai, manaia le tautinoga a Paulo. Aleluia. Leai se tagata e tele ana tusi na tusitusia o le tagata fasio tagata ona o le mau iā Iesu Keriso. Ae ina ua na talia ma faamaualalo lona loto. Amen. Faafetai lona toa. Amen. O le a le taumafaiga a le au Roma, e fasiotia o ia. Ae na iu a le faiva. Aleluia. Ua teuina mo au le pale o le amiotonu e le gata iā te au, a o i latou uma e fiafia i lona faaali mai. Samoa le tatou malu taeao lea faaleagaga. Aleluia, i lenei taeao. O i tatou uma na mafua ai ona afio mai le alo o le Atua, e le i sau e faasala iā i tatou, ae na sau ina ia faaolaina i tatou. Po o le a lava la le vasega o tagata lea tatou te i ai e pei ona laulauina lenei taeao. Faafetai, talitonu ua iu ane le tatou faasoa, ia ua e maua lelei le fiafia. Aleluia. Ua e malamalama ma tatou loa, tatou te le aatui ai i le Atua ma lona valaau ma lona finagalo. Leaga o ia o le tupu o tupu, o ia o le ou le ola, tatou te maua ai le ola ma le malosi. Amen. Aleluia. Ia, avea ia lenei itulā e fai ai au ma sui o le aufaigaluega a le Global Kingdom TV Channel i le polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia e fai ai au ma sui e avatu ai se agaga faafetai tele Samoa i lau tapuaiga. Faafetai lau tatalo. Faafetai atu le aiga o Keriso, o uso ma tuafafine, auauna foi a le Atua, sa tatou nutimea faatasi i luga o galugalu o peau o le ea, ia ona o le polokalame. Foi nai uso la ua sa amataina lenei polokalame, ia lea e fai malolo atu i Samoa, atonu foi lena tausaga, ia tatou fai toe galulue faatasi. aemaise foi le CEO, susuga i le faafeagaiga ia Mike ma le faletua ia Pureta, ma le nofo alo ma susuga i faafeagaiga ma auauna a faletua, ia ma le aufaigaluega ia a le malu taeao faaleagaga, ia avea ai lou leo e fai ma sui, ia e molimoli atu ai le agaga o le faafetai. Faafetai lau tatalo, faafetai lau tapuaiga, faafetai foi si agaga o faaolaina mai ia i le amataga o lenei tausaga seia oo mai le toe aso lenei o le polokalame. Viia le Atua, faafetai foi agaga ua faamalosia o ia ma lona Malo. O le manaoga lava e pei ona i ai tagata e tofa, aua ne i o tatou fano, a ia tatou maua le ola e faavavau. Faafetai atu foi i le susuga i le faafeagaiga, si au faifeau ma si ona faletua i le la tapuaiga ma le la tatalo, aemaise foi nai ou matua malolo manumalo, ia ia Fele ma Felila Fontia Fele, faafetai le lua tatalo, faafetai le lua tapuaiga. E uso a auauna foi sa matou galulue i luga o galugalu a peau o le ea i le malu taeao faaleagaga, ia o lea o le matou manatu na momoli atu le agaga faafetai tele Samoa i lau tapuaiga ma lau tatalo. A i ai foi se leo ua le tautamalii, aga foi ma se gagana ua le ua faapena ona le tonu lou finagalo mo lou loto, ia faamalulu atu. O e matua atu lava i na le auaunaga, a o le manaoga o le polokalame, ia tatou sao uma i le ola e faavavau. Aua ne i o tatou fano, a ia tatou maua le ola e faavavau. Ia, le au ma sui, susuga i le auauna ma le faletua ma le aufaigaluega a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga, ia tatou maua se Kerisimasi fiafia, ia ma se tausaga fou manuia. Taitai atu i ai lo outou soifua ma lo outou ola, ia tatou maua ai se Kerisimasi, ia e faamanatuina ai le pepe o le Kerisimasi i lenei foi tausaga. Tatou tatalo ina ia tatou ulufale atu i le tausaga fou ma le manuia ma ia te ia. Le a foi le finagalo o le Atua i lena tausaga, ia toe amataina polokalame a le Global Kingdom TV Channel i lana malu taeao faaleagaga, ia o le viiga lava e faafoi lea i le Atua. Aleluia! A o le loto ua tumu i le fiafia, tumu foi le loto i le faafetai ma le faamanu, ia ona o lona alofa ma lona agalelei ua faaiuina ai ma le manuia ia le polokalame a le malu taeao faaleagaga, ia i le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel. O lo o i ai le tua ia po o le malaga i Isaraelu. Afai e te fia manao e te vave tuu lou suafa faailo mai i le susuga i le tatou CEO po o le susuga i le faafeagaiga ia Mike, ia o lo o i ai le numera o le telefoni o lo o i luga i le tatou polokalame, ia e te fesootai mai ai. O Aukuso le tausaga fou pe a aulia se ola ma se malosi mai le Alii. Amen. Ia e faataunuuina ai le malaga. Manaia ia pe a tatou o. Aleluia. E se ai foi nisi lagona ma nisi mafaufau lelei. Faatupulaia ai foi lou fiafia pe a e savalivali i laueleele o le nuu paia, ia po o le nuu foi na o lo o tusia mai ai le Tusi Paia tele tala o lo o tusia mai ai, ia te malamalama ai i le lelei ma le matagofie o le Alii. Amen. A o lo o luga le tatou polokalame, ia le telefoni, ia aemaise foi le website, o lo o i ai foi le numera o le 0800, ia e te vili mai ai, e te faafesootai mai ai, ia le susuga i le faafeagaiga ia Pureta, ma le faletua ia Sara, ia aua nisi o fuafuaga, ia ma mea e te fia malamalama ai e tusa ma le faigamalaga. Amen. Toe faafetai atu a, e ai lou leo e fai ma sui o le susuga i le faafeagaiga po o le CEO ma le aufaigaluega, i tatou sponsors i lenei tausaga. Malo faafetai, faafetai tele atu lava ia le susuga i le faafeagaiga po o le CEO ma le aufaigaluega ia ona o le tou galuega. Alofagia e le Atua faatutumu mea ua faagaogaoina. Alofagia foi e le Atua le sau mai le lagi ina ia faatamaoaigaina ai a outou pisinisi, ia auā foi le tautuaina o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le polokalame a le malu taeao faaleagaga, ia aemaise ia polokalame uma a le Global Kingdom TV Channel, ia e pei ona i ai fuafuaga uma. Ia alofagia foi le au sponsors uma, ia tatou maua se Kerisimasi fiafia, ia ma se tausaga fou manuia mai ia te ia. Matou faafetai tele a Tamā i lau upu, ia ona matou faalogologo ai nei, le Alii e faamanuia i lou atunuu. Faamanuia i lau fanau, i latou uma na mafuta mai lenei taeao, latou komeni ma le shareina po o le tufaina le Atua o lenei auaunaga, aemaise foi matua faaleagaga o au auauna o lo o latou taputapuaia ma tatalo le Alii e mo i matou agalelei ma e faamanuia. Tamā, alofagia lou atunuu, alofagia le aiga o Keriso, ia matou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia mai ia te oe Tamā. Alofagia faamagalo lou atalii Tamā, ae faamanuia i lou atunuu ma i matou uma, ona o lou suafa Iesu ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia alofagia foi le CEO ma le faletua ma le nofo alo, ia tatou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga manuia. Alofagia foi faiga malaga, ia o soo alo ma le atinuu la ua i Samoa, ia le uma fuafua atu le tatou CEO, ia ou te iloa la, o au ia ou te tapena mo Isaraelu le tausaga fou, ia pe a tatou aulia i se ola ma se malosi mai le Alii. Ia mai ia te au nei o Ulale nā foi toa mai Fagamalo i Savaii, ia a lea ou te nofo i nei le laumua, lea fai mai fiu valesi a e le oo mai i le laumua, ia e te le i oo mai i Niu Sila. A ia faamanuia tele a le Atua ona o le suafa Iesu. Amene ma amene. Faapotopoto faatasi ma pepese i tumutumu mauga. Ae afio ifo le Agaga mamua i agasala uma. Talai atu i le lalolagi le lelei o Iesu. Afio mai se faapotopotoga o le a mautu. Faapotopoto faatasi ma pepese i tumutumu mauga. Ae afio ifo le Agaga e mua i agasala uma. Talai atu i le lalolagi le lelei o Iesu. Afio mai se aufaipese o le a mautu. Tatou savavali faatasi aga i le siti. O le laumua ua teuteuina mai e le Alii. O a ni avega mamafa ia o lafoai. Sauni atu i le aiga moni o loo i le lagi. Tatou savavali faatasi aga i le siti. O le laumua ua teuteuina mai e le Alii.